siap berkejawaban dari tema pokok. Tuhan, kau may keluarga bahagia di dunia menguji dulu. Tuhan, mengiru dengan Tuhan kami. Kakak Tuhan, macam lumut Tuhan, ima di hutan kami. Tuhan sekalian Tuhan, asli hari, turni hari di kami Tuhan. Asal bui, akayan kok nanok kami Tuhan. Macam ada tu mengalami Tuhan kami. Mengiru kami Tuhan. Siapa orang kasai, pada orang kasibul, pada orang kapal kami Tuhan. Orang kapal kami Tuhan. Naso hari di tempat kau, buat kau kapal kami. Atau kau ini menunggu saat berkesan. Kami orang ini kami oleh mana besar. Orang sama antu dia mengirikkan anak bubur ini. Oleh Yesus Kristus Tuhan. Amin. Bagasan guar di mata amata dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni ton di parbadia. Amin. Ali Tuhan di bata amal nami na di manogijang hodo na mangatur hon pardonga saripioni di daholo namion marsakap na yung marbagas jalan narodo na sida mangido paso-paso atong sa tatak manasida di bagasan nasi ni Roham pasu-pasu jalaramoti manasida marhite-hite pakahorongin rajay manasida marhite-hite ton di parbadia asa mamuka jala marujung di bagasan dame pardongan sarepion nasidei tangihon matangin namion ala ni asidot holong ni Roham. Shalom, kita salam nama ina. Shalom.
Shalom Mama Ina. Shalom. Oleh firman. Dia lani sentorsia. Roh tubuh tahun alani mohok na gay modoh pikir roh. Jadi jamita di pamasu-masuon ni anak dokor ni Huria. Di hari sadarion ima amang Lukman Sinaga do Rontina Meriati Silalagi. Senin 5 April 2021 Imana tersurat di Yosua 24 ayat 5b. Alayang kuau do dongakku sajabu. Ikut Jehovah do oluan nabi. Ima baca. Yalah. Majalo pasu-pasu parbagaso anak dot boru di Huria itu hata. Alana nungatung leleng di Paima taringotu pamasu-masuon. Lapatanna sudido keluarga mengharapkan mulodong ada anakna iko panguli honor. Mulodong boru iko panguli honor. Ola dapat tingkinai sudido marlas niro. Nunga taralusi be, ngadialusi be tanya. Nah, jumpang ma arina tutu las rohani hasil. Adiga donasi niasa muse dohot songono tentu rong di bagasan nama tania. Artinya wangina pas do songonan hidup ni nagtutuy. Nang si manu-manu si botak adora. Nang si todo-tuku si out lomoni roha. Artinya molo jupang pikina men marhamulia ikut didukung keluarga. Ikut didukung keluarga. Kapatan ada madok kodang didukung kamu. Asal jupang tikina marhamulia sotu di tolak kuat. Alana kurang tu nagabe nerakar kaki. Mulu sana terjadi pertimbangan-pertimbangan. Tiga-tiga nabi nere, oma dalam nagabe rampung be, oma dalam nagabe rampung be. Jadi mulu i asidirokan ini mata unang disudah, unang gabe dipertimbangkan. Somong lagi Kristianis dirapot itu dibuat kesimpulan Sinaga inang Rontina Meriati Selalai. Abu peikon belgaro kamu dalam memuka rumah tangga. Apalagi hubigi nunga lengkap be akasi para jomuna di bahana mate. Parburiaon nunga di ririt tamu. Toho mako amang Sinaga. Anak ni napuna salahan gereja naju. Toho mahamu na didiki mangaleon lahan tu gereja. Tor di toko tamudo Huria neng si toko nami du rumah tangga. Du majalo pasu-pasu perbagas. Alanya gudang tano di Portibio. Aledang sudi gawe inganan ni gereja. Gudang tano di Portibio. Aledang sudi inganan ni apiahan di bagajor di bagas. Nakin di doku kamu tugi kapi pasar 12 kapling lama. Jala doko kamu mandok tu patitai bahwa GKP bulok dua sian ngatu itu ngajulu lahat las rohani patitai berarti kujuan na dohamu sian gawe situa itu sido ngurunnya kadadana nang guru parumah tangga onipe dijamin may denggan, dijamin may turet, dijamin may gumpas meroha. Ay se susah moloro keluarga, hape nang par minggu helana manang buruna, se susah.
Alay mo lo naringgas do pertanian dohot mangula ulaw ni Tuhani. Lasia do roha latu mopon sada bagas ni jorma si Soman. Dongaku sajabu artina na mangingani jabui bagas ni debatape di ngani mana do musian. So nari ama nungan dilep kamu au Tuhan tidak kono dilek kamu do on gabi inganan bagas jon ni mata. Jabu munai pehaduan tentu gabi inganan pertanyaan. Ubigi hamil sudah lengkap ya inangnya baru sudah lahir. Nah, tentu kegigihan guna pe lau rumah tangga luar biasa. Kegigihan 9 tahun mau ngomong anak. Oleh angka 10 do saya naik. 10 tahun ini Tuhan berkasih kau. Ate, amin. 9 tahun berdoa. Naik asa sempurna gak bisa 10 Tuhan ini madungon muna dina 10 asa manang dia pe las marohamuna lau mangula pasu mau 9 tahun ngaralian non laho terganggu tidurnya puasa terganggu tidurnya Mbak Alana mangatawan dong to dilili adorna Mbak repot do mengurus dada terganggu mati tidur mau rumah waktu tidurnya karena dia kan inangkan yang kedua mungkin inang sering-sering pergi ke salon selama ini ke salon 60.000 nanti setelah menikah mungkin yang harga 20.000 ikor rade roham minangkan itu kan asa ado pautihon untuk kehidupan rumah tangga Tuhan sama diawali dari pasu-pasu. Jadi dia muna dua ala on masa-masa covid dopion mungkin ano sampai jam 5 sore doan non pesta. Jadi mau lu pagajak kain non jam tahun, bah kami terganggu non 1 jam 5 sore. Wow, dohon ala yang wow dohon ngaku sajabu ikut jago bado oluana. Dan biro di bata di si alai molo au, ambu au artinya mengucap syukur, dihakam mau lihatin rohai. Jadi diaman sinaga. AHP manang dia kegiatanmu selalu mengucap syukur. Tanpa doa noni pasu-pasu lihat Tuhan mau lo didok di boto imana mandok oleh hati mak sadari nunga tulus be sangkap ni roham 9 tahun di kamu mardonga ngatulus be di pasal di bata mandok oleh nakin nabudari karas dua lu mohon suhu udah jod ada di patung debata mandok molate rame rona tu bagas joro luar biasa dong naron mandok molate sialani unang lupa kamu lau mandok molate tu Tuhan deh debata aku ti ulang ada ton satu kotarian dong amin bertanya molate Tuhan debata manami totong dohami di pargoho di ramutiho benai boy hamil Tuhan marpugu di bagasa sadarion olan araniasi ni roham Tuhan boy pinasida ni Tuhan memiliki harta na boy pakyong nasida di Batam tu parumah tangga nasida dan alani kubu nasida olan araniasi ni roham mangasaw nasi ni roham ni Tuhan hay pertanyaan tulupan asa di bagasa dami do ras niruhan asida nam patupahon adat di bagasa sadarion keluarga besar sinaga do keluarga sinaga kami senaka sahid do parmara terlumo bisa wabah virus corona na masa di portibian titikyo jalo matayang Panginoon namyo di bagasan kuwara namun Yesus Kristus matayang kang Tuhan amin. Terima kasih oh Tuhan atas
jadi rohamuna do nuai nang marbagas atong tangyo kamu majolo hatani dewata taringo turuhut ni pardongan saripion ni halak Kristen dung ditopa dewata jong mai didok ibana ma dang denggan sa sada bawai pucung ubay ma di ibana sada buru-buru panguru di ibana bahen akup ni didok Tuhan Yesus ganun na paulako na niolina ia soalan na marmainan na pangalaku kosado pangalaku do nang nama buat nasirani atau na pinado ni dibata dang jadi sirang di domba songonon do didok dibata ku bawai hamu ka bawa aholongi hamu ma pati hutanmu nabi somon Kristus na makahulongi huliai jalan na mangaleho diri na humok topsa unang buruk kamu dumpak nasida iko maruha kamu mandongani nasida sangape kamu nasida somon dongan panian di hamuluan na sora-sora dungi songonon do diduk hata ni bata tu akaburu-buru Yole akaperempuan ma bawa nabi songon pangoloina di Tuhan ay bawa itu ulu ni padiutana songon Kristus ulu ni huriai iko botol torman toman mardongan halam pohon dot haminahon diton diparangi di buru-buru imana harga dijolong di mata dot dijolong di jolma atau sumonakan nama parangihon hata di bata mahamu sumulukon para siniruhau dohot habasar dohot hasere pun diruha mahamu masih panunia mahamu dohot masih asia-asia salut beriting iroha muru rimas panunggahion dohot pangit cahioni jauh masih kamu alai dibijang di salut naik masih hamolongan mahamu ay ido rahu-rahu minasundinggan dungi dami nasihat dewata ima mangarajai rohamunat jala saluhut nabi naimuna marhite-hite hata marang pamahenan totong may marhite-hite kuwan Tuhan Yesus asa ibana mangarajai di bagasan rohamunat dohot ulau munat atau nunga dibagi hamu hata ni bata taringot turuhut ni pardongan saripioni namanukun mau nuain di ho jumolo ale pangoli Lukman Sinaga olonoho makajong-jokon dijolo ni bata na uboto saluho doho dijolo ni akadongan na kumudison nari Panginoon hamno si Rontina Meriati si lalari nani ririmon gabinungan musaripe olo ho makaholongi ibana siya nasa roham dohot mangulahon siya nasa kogoho uhut maparangihot parangi na badia rap dohot ibana na olo ho manganjuan dohot hagaleon na tung surah umurang parangina jalan nasutupa paulahomu manang tarikonommu ibana paima disirak kamatia kamu sobo moro nang sadaro ham mangole sang nedok malus mama olo sa di paggugi Tuhan ima olo sa di paggugi Tuhan ima namanukun mau biho alinang ronti na meriaki sinalari nirere si Lukman Sinaga bae dongan nasaripe naolo ho mga conjok ko tijol ni bata na boto saluhot dohot dijol ni dongan na pumudison na di Panginoon rohamdo si Lukman Sinagaon gabi dong sinonduk mo olo ho makahulongi ibana siya nasa roham dohot marpangalaho nature marano po di mana dohot maparangin na balia pangbuah hala Kristeko jala nasutupa mahinoloko manang tarikonomu ibana paima disirak kamatia kamu subut molo nang sadaro ham mangolo salut neng
dogma alus minam olo saya dipardugi Tuhan imam dan ikut ipada dan bolong ni rohamuna najwa titinoma baik kamu tu jari-jari tangan siamu munabi upaya mati tino tu jari-jari tangan siamu mo tanda ni hot ni pada hot ni pada dohot kolong ni rohakku Titinong tu jari-jari tangan siamu mo tanda ni hot ni pada dolong ni rohakku naposoni di bata doa napasaton hatana Tuhan ite gore di bata ama anak kota di Purwadi aman dong na pinadomo di bata dang dari kurang amin pasu-pasu yang Tuhan di bata di pasu-pasu jala deramoti Tuhan di bata maham di sondakko Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jalasi maruhana midaham hidup pakko Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala di pasar honna madamena tuton di munabi amin nunga majalo pasu-pasu perbagaso amang Lukman Sinaga dohot Rontina Beriati Sidalahi dari Sadarion Senin 5 April 2021 pendeta yang melayani pendeta yang GP Papahan MTH Natsian Joshua 20 pada Sabtu Minggu alayang buau dongakku sajabu ikut jauh pada uratan di GKP Jemaat Bulog 2 Resort Tanjung Ledong wilayah 5 Asan Labuan Batu. Kita tangani guru jemaat pendeta tua Tes Mamora, pendeta RKP Papahan, do saksi-saksi pengantin perempuan, do saksi pengantin laki-laki. Selamat. Maret de Mahina Kamis yang kesalmen di 50 manangisi nama milihun hamulation iduna pasangan pau dalam membain lampang asa upatu dua di bana atuaon di bana amin kapasa pilih
kijang hodo haruruan di saluhut si leo-leo nadinggal jalamu alinasa ulibasa namalun usambau kami masian nanilehon mitu kami pilihan nami tuho buhay maruhan nami marhite-hite totim asalam tadahami godang ni si leo-leo midihami asalam kirkir kami mandok molado tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asiniruhan itu Tuhan Yesus Kristus. Holong satia di mata ama. Dot pasauran itu di parbadia memasu-masu mengaramuti kamu. Saroni saleleng na. Pasamu naro kadoti amasmasyon di anak kebunan berdua hon duksidu kita marcara sianturio harus doronami dihabu seruna makawalangan asa main dengalah musitio uhud rasa ada madalua dan sian udah no batu bahasa kota. Jadi majo atas yang kami harus topar mulai dong. Oh
ni Huria muna. Jadi bang tadi. Molo ka baju na baruon. Nang artis Huria don. Oke bang, oke. Sian ke ka dua mon. Oh lihat ya bang. Ada kurang lo hami tong. Kungwanina. Dohot naro sian pagaran nasi Huria ni tuaka. Lihat. Jadi malas di rohama. Nungay sobe sudah saya soto. Jadi bang. Mamuhay ulam tahun sadario. Di mana majalo pasuk-pasuk perbagason anak ruburu ni Huria di tuaka. Jadi bang. Alani mangido hita tutuhat tadi bata. Diasi di rohana, iurma on parlangitano. Dohot dengan ulam munon di bagasan sadario. Matu Di tuh. pasu-pasu anak ruburu ni Huria di tuhatai. Ya anak komuna na parumay muna. Nang namulak pe nasida tu Batam. Victor Hatok na nasida mabuan kabar mas diroha dia kataon neng Roy. Matu tuh. Jadi songonima damang di keluarga besar Sinaga. Di sok kami naik mania kami para di Huria Muno. Dohot maras diroha, songon las diroha muna hasulton Sinaga. Naik rohami manido tutuhatai marhite dinahay mga liat dohot dia ada di bagasa sadarion baik kamu majo godang ede pamujiat tutuhatai asaro pasu-pasuna dina mamuhay pesta datok kami. Saya manupak manibata dia kaulo munaon dia sidot holong di rohana. Mahite dinarap kita nakin marende tutuhatai ima songon dia lihat nami tu arupan di mata. Boti mamang kupasatai majo. Aku pati tarasot. Agam tu guru Huriana. Tapi emang kan. Udah warapka di Sadario. Di kota ama anak dokter di Purbadia. Amin. Sonima siap taming setongan-tongan uriata Butima pinasak matua muna hasudon na dari na di bagas satikyon nung nga dibuhay hamu ulo namin di bagas satikyon ang iya matutu buhan na uli buhan na rin ganon di anak dohot parumain namin amang pangulan ni Huria namin takas ng umoto basa-basa ng pinasak muna di hami hasuhuton pero lumobi di anak dohot parumain namin naung di pasatamu paso-paso perdonga sa ripiyon ang iya matutu debesol manolo mangihut nawala pangihutan ni mana disubot niya di hami pa parang yung namin ito nga sinaga tarnumobi nang dito nga itong Huria amang pangulan ni Huria namin puputo hami do nung natunglo sa hamo muwal sa taho raja namin pasahaton namin ito hamo alani raja namin Roma hami pasahaton muwal sa taho ito hamo na las maro hamo na pati na pangulan ni Huria mamasumaso hami di bagas sa tikyon alani tamado horon namin madomolyat ito ang mata di bata marihita ng pinasang nasira paso-paso Tuhan yang suhuton taluwobi matu anak do parumain nami di bagas sa tikyon may majo amangjo musik na ako Swami,
Kalau itu ini beda kota paham. Kalau ini orang nami mah, soal hata di situ tua. Dia orang tahu tua bang. Kenapa setelah bunga? Raja nami, kalau bisa mau ini boleh terpatu paham. Kalau raja tikion, soal jalan nami pasang aku kamu. Masih batu melanya mata di mata. Saya kita baik, bagi kita pas ulang. Ya gitu lah bos. Jadi mah. Ada yang nama hal to main na tuh di Rubian. Horas mami nama jalo, mari bagada madia muna hakun nami na mga dia. Macam tua. Raja Jadi makari. Binang buat tio binatu saya tan. Kadang masih tio, los padong ma tua tahan. Bisa kami peperan pun kami toga sinaga na magsalay si Toro Pinampar. Ala po ito namin naman, tuwa ni ulan namin. Ala ni, pwede mong majolo, musik na ho partusin. Pasato sapa, tua mata na mertua di bata sito palagi no tano, pwede mong pade namin. Mulia di mapademe namin, mga direkobe pagidon namin, sa dalan namin marsoba to amanta na martua di bata, ito palang dohot tano dohot na sa sina. Pwede mong masolo, musik, tu, akin na ito ni buta, nang upuk ka hutaw. Mulia di mga pati namin, nung madiwek kamu musik, na hopar tulo pasangapon hami, pasangapon na tuto namin akasipuk ka hutaw. Pwede mong mamusik, musik na namin marsoba, to mataraja, inata soripaya, na liya nalulun, ati moha, arongan non, nahurang pangalakan namin, amang pati namin, partarias na malo, pwede mong majoro musik na hopar tusuk. Madibig kobe, madibig galong be, Panginoon namin. Pasangapon o puto mula dyan na bolod dong kaka. O punami ang kanapertuloy na mamuka hutaon. Sa tuwa kamatarajan na ito, inatos soripara. Alamin, bedamang majolo, godang mula-mulay. Asa marmula mo tutu, gabi marmula horas. Oke, lo mga lihat mahami di pohon yang lama non. Asa lihat gabi, lihat ng perhorasan. Tupahon ng mata, nanartua di bata, ng aka, natutuan huta, dolog aka, hula-hula. Amang pati namin, kaya godang liadi.
ipani namin. Dari mga bakarios na nalo. Sa pagkahulog opinion nung nga dibotoho. Nagigilok ko manugod pinawala putari. Parindahan na susumparlopan na tabo. Bang na jolo. Musik na par.